Opà! Opà! Oh, curò! Talè chi fici ca pampina! E chi mi n'avissi a fari di stu cosu, sintemu? È un binoculu, ci pò mummiari i fimmini in spiaggia! Quindi secunnu tia avissi a jiri in spiaggia a taliari i fimmini cu binoculu? Sì, si vidi, sì, sì. No, non è cosa mia, io a jiri a vinniri u coccu. E certu, tu ti nni vai ddà e t'addiverti, io arristarìa ccà un fari nenti comu ogni vota, vè? Non ti preoccupari, appena crisci u vinni puru tu u coccu. Viri così? No! Sì? No! Ti dissi no! Ti dissi sì, sì, sì. Ti fazzu una prova, aspetta. Aspetta ca trovu un coccu. Aspetta ca si lu pigghiu. Si ci a fazzu, videmu si ci a fazzu, mi gira a testa. Ah, ci rinunciu. Anzi, aspetta. Facemu una prova. Fa finta chi stu di ccà è un coccu. Eh? Stu di ccà è un pitruni. U capiu che è un pitruni. Però tu fa finta che è un coccu. Concentrati, va bene? E fa finta ca ddu abbiru è un cliente. Tu ci dici: "Signor lei, ni voli cocco?" E poi c'è ca fu dda frase classica: "Cocco bello, cocco fresco! È vitamina pa notti!" Oh, va, viri ca chistu è un pitruni! I pigghiasti i miricini? Ti fissasti allura, ah? 'Un è na petra, a fari finta che è cocco. Mi sa tantu che l'unica cosa bona che farai appena si granni sarà mummiari scavagghi cu l'ali, veru è? Ah? Ma chi c'entrinu i scavagghi? Ah, ma allura si cretinu! Tuttu di to mà pigghiasti, ma si vò sapiri chi è, chi 'un ti piaci, chi nun ti piaci, ma chi cos'è ca vò fari? Vogghiu fari u magnacciuni!